Sonay Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Şimdi siz horlama uyku apnesi hastasısınız ve protez kullanıyorsunuz. Evet. Bu tedaviye başlamadan önce şöyle neler yaşıyordunuz? Kısaca bir özetler misiniz? Yani ne gibi rahatsızlıklarınız vardı? Neden böyle bir tedavi olmaya kendinizi ikna ettiniz? Neden? Yani bir defa çok düzensiz bir uykum vardı. Yani sabahları kalktığımda böyle dayak yemiş gibi uyanıyordum. Evdekiler, ailem işte tedirgin oluyordu, çok tıkanıyordum. Peki ses nasıldı, horlamanın sesi? Yani horlamanın sesi desibel bayağı kuvvetli olduğunu söylüyorlar. Yani öyle bir de tıkandığımı söylüyorlardı, anlatıyorlardı. Bazen benim de nefesimin kesilerek fırladığımı da olduğu zamanlar da oldu, hissettiğim zamanlar oldu. Yani bundan dolayı çok yani uyku düzenim hiç yoktu yani. Sıkıntılıydı. İşte böyle bir arayış içine girdim. Yani hastaneye de gittim ama hastaneden çözüm alamadım. Ne önerdiler size çözüm Yani alamanız? işte o makineyi söylediler. CPAP makinesini söylediler. İşte ağır uyku apnesi teşhisi koydular. Daha sonra tekrar işte makineye bağlayacaklarını çağırdılar. Gittim fakat o hava makinesini bağladılar. Yani normalde hava alabiliyordum burnumdan. Şimdi belki hani burunla da ilgili hava alma sıkıntılarımız oluyor ama işte o makineyi taktılar, yarım saat sonra hiç nefes alamaz oldum ben. Yani dolayısıyla yapamadım yani. Daha sonra uykuyu tedaviyi reddettiler diye kağıt imzalattılar bana. Halbuki ben nefes alamadım yani. Olamaz, evet. O cihazı biraz kullanmak zor olabiliyor. Yok yani o imkanı yok yani. O çünkü hava vuruyor. Bir de o makineyle her zaman her yere gidemeyiz ki yani. O sıkıntı da var. Peki protezle nasıl oldu? Ya protezi ben yaklaşık işte bir sene olacak kullanıyorum. Gayet memnunum yani. Ne gece terlemem kaldı. Böyle sabahları kalktığım zaman dinç kalkabiliyorum. Bilgisayar başında uyukluyordum, uyuklamıyorum. Evet. Yani en azından otobüste mesela giderken mesela ayakta bile gitsem tutunurken uyukluyordum yani. Evet. Ama şu anda öyle bir sıkıntılarım kalmadı. Peki nasıl? Tıkanmaları da horlamaları nasıl gözlemler? Tıkanma yok. Yani onu tabii hiç böyle hissetmedim ondan sonra hani tıkandığımı. Ailem de söylüyor evde yani tıkanma olmadı. Bazen horlamalar oldu ama onlar da olsa belki düşük. Tabii şiddetli bir horlama değil yani. Hatta ilk kullanmaya başladım bir ay içinde mesela evde yatıyor musun yatmıyor musun bile öyle bir şeyler de olmuştu, muhabbetler yani hiç anlayamamışlar yani. Bunlar gerçek yani. Evet. Ama genel olarak memnunsunuz. Genel olarak memnunum yani. Tamam. Evet. O zaman sevindik abi, görüşürüz. İyi bak kendine. Çok Sağ ol. teşekkürler. Eyvallah.